Дыууӕ уды кӕрӕдзи кӕрӕдзи руаджы цӕрынц. Дӕуӕн скӕнӕ уыдаин, фесӕфтаис. Зӕрдӕ цӕугӕ дӕр нӕ уыд, ӕвӕццӕгӕн мӕ амонд афтӕ уыди мӕ афтӕ рауади. Кӕм и амондджын лӕг? Куыд фӕзӕгъынц ирон адӕммӕ, саг дӕр рынчын кӕны. Мах стӕм амондджын бинонтӕ, зӕй афтӕ зӕгъын. Йе кӕй зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, йе ма зӕгъӕд, фӕлӕ ӕз афтӕ зӕгъын. Мӕ зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы дӕ. Фӕлӕ дын цы гӕнӕн и? Фӕлӕуут, фӕлӕуут, зӕгъын, мӕ бармӕ бауадзут. Ӕмӕ мӕхи ласын райдыдтон уырдӕм машинӕйы затернӕй куыстон, колхоз, фермӕйы. Ӕмӕ мӕхи ласын райдыдтон горӕтмӕ мамӕ. Ӕмӕ иу заман фембӕлдыстӕм. Мӕ мӕм кӕсгӕ дӕр акодта, елки-палки. Зӕгъын, сафрати мӕгуыр. Афтӕ сабыргай, сабыргай. Минӕвӕртӕн цыди мӕ мады фсымӕр, рухсаг уӕд, дӕнджеллаг. Минӕвар ӕм уый цыди. Зӕрдӕ цӕугӕ дӕр нӕ уыд, ӕвӕццӕгӕн мӕ амонд афтӕ уыди мӕ афтӕ рауади. Мӕн уже ахуыр куы фӕдӕн, уӕд уже мӕн ӕрвыстой Орловский областмӕ. Мӕ уӕд раздӕр-иу ахуыр фӕндзӕм ӕхсӕзӕм курсы ссыдысты алы Белгородӕй, Камчаткӕй, Чукоткӕй, Чукотка на Липецкой области, Белгородӕй, Орловской области. Наши представители, представители мах вузӕй чи, мах институт чи фӕци, уыдон. Ӕмӕ уыдон ссыдысты, бахаудтӕн едмӕ Орловский областмӕ. Мӕ мад йӕхи марынмӕ рцыди. Ды уырдӕм куы ацӕуай, уӕд уым баззайдзынӕ. Мӕ афтӕмӕй, афтӕмӕй куыддӕртӕй амонд куыд рауад, афтӕ рауад, мӕ ам баззадтӕн. Цӕмӕн баззадтӕн, афтӕ рауад мӕ, мӕ мадмӕ писмотӕ дӕр фӕцыди, скъола фӕци, институтмӕ дӕр ссыди, скъола фӕци. Модмӕ куыддӕр ахуыр фӕдӕн, афтӕ хъуыддаг рауад, мӕ нал ацыдтӕн, райдыдтон Кировы больницӕйы кусын поликлиникӕйы афтӕмӕй. Мӕ родӕй абон мӕ уый уыди ӕстдӕсӕм октябры 1972 азы. Йод институт каст фӕдӕн, йод мӕ цард дӕр сарӕзт, нӕ цард дӕр сарӕзтам, мӕ йод кусы ам чындзӕхсӕвӕй ӕртӕ боны куы рацыди, уӕд цыппӕрӕм бон ацыдтӕн кусынмӕ. Йодӕй ӕнӕхъӕн дӕсмӕ дыууиссӕдз азы фӕкуыстон. Нырма афтӕ куы зӕгъон, мӕнӕн мӕ куыстӕн нымад нӕ уыди, уый дӕр раст нӕ уыдзӕн. Уыди мын хӕрзиуджытӕ дӕр, уынут сӕ, хӕрзиуджытӕ дӕр мын уыди. Суанг ма Ельцинӕй дӕр чи это чиныг лӕвар уӕд нӕ районмӕ Ересы Ельцинӕй дыууӕ чиныг уыд ӕрмӕстдӕр. Иу это сывӕллӕтты дохтырӕн, иннӕмӕн та мӕнӕн терапевтӕн. Уый уыди 1996 азы. Уый фӕстӕ та Галазты Ӕхсарбег уыди мах хицау, ӕмӕ уый дӕр нын афтӕ чингуытӕ балӕвар кодта. Зӕрдӕрайгӕ фӕкуыстон, зын куыст уыди, фӕлӕ тынг, тынг ну, зӕрдиагӕй мӕ куыст нӕуый та уарзтон математикӕ. Мӕ иууылдӕр мӕ ме мкъласонтӕ дӕр, мӕ чи мӕ зыдта, уыдон дӕр иууылдӕр загътой, исты технический уӕлдӕр ахуырад райсынӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ куыд рауад, афтӕ рауад, мӕ дохтырыл сахуыр кодтон. В общем, сты медицинон кусӕгы бонмӕ, стӕй 8 мартъимӕ поздравленийтӕ уыдон иууылдӕр. Битаровон дӕр дзы ис, Битаровӕй дӕр, стӕй Миняевӕй дӕр. Алы аз дӕр мӕ поздравить кӕны афтӕ. Ӕрбацыдыстӕм мад, фыд ӕмӕ мӕ иунӕг хо уыдис. Мад, фыд, хо. Ӕндӕр ай иунӕг уыди, хъыгагӕн хистӕр ӕфсымӕр ын уыдис ӕмӕ тынг раджы ахицӕн йӕ цардӕй, фӕлӕ мад мӕ фыд ӕмӕ йӕ хо уыди. Мӕнӕн хо уыди, йӕ мад ӕмӕ фыд куы куы сӕ цардӕй куы ахицӕн сты, фыд йӕ фыд раздӕр ацыди, мад фӕстӕдӕр, уӕд нын йӕ хо, йӕ хо уыдис мадӕн дӕр ӕмӕ фыдӕн дӕр. Ӕппындӕр мах, мӕнӕ куыдӕй зӕгъон, тынг адджын цард фӕкодтам, тынг зӕгъӕн куыд нӕй, ахӕм цард. Мӕ уыди, мӕ ма мӕнӕ мӕ хистӕр лӕппу, мӕнӕ иу афтӕ дӕр загъта уырыссагау, что у нас рая командир. Мӕнӕ иу дӕр ын йед нӕ уыди, иуӕн дӕр афтӕ зӕгъӕн йӕ бон нӕ уыди. Фӕстӕмӕ дӕр ӕм никуы ничи фӕкаст. Ныр нын цыппар бахатыргонд цыппар сывӕллоны сты. Уый телевизор кӕндӕр уагъта, Чукоткӕ ис. Нӕ уагъта, стӕй кодта найгӕ дӕр йӕхӕдӕг. Фӕрыстыстӕм ыл. Хъыгагӕн, уый дӕр мӕнӕ ацы низӕй фӕрынчын и, мӕ авдазы уый йӕ къахыл нал ссӕуд, мемӕ авдазы фӕкастыстӕм. Авдазы, мӕнӕ мӕ чындз дӕр йӕ цӕрӕнбон бирӕ мӕнӕ ӕмӕ не бинойнаг. Уӕз ӕрцыд мӕнӕ мӕ ацы лӕппуимӕ мӕ чындзыл, мӕ хистӕр чындзыл. Йотӕ афтӕ, афтӕ рауади, нӕ хистӕртӕ дӕр ницы, ницы хъуаг сӕ ныууагътам, кӕсынхъуаг дӕр нӕ уыдысты, хосхъуаг дӕр сӕ никуы ныууагътам. Ну, мӕнӕн ӕнцондӕр уыди, уымӕн ӕмӕ мӕ, мӕ куыст уыди ӕмӕ йӕ кодтон. Мӕ сын уый тыххӕй ӕнцондӕр уыди, мӕнӕ амӕн дӕр уый тыххӕй ӕнцондӕр. Дохтыр хъуаг дӕр нӕу, цы йын бахъӕуа, уый та мӕнӕ. Мӕ рынчын у дыууӕ, 2000 фарӕстӕм азӕй нырмӕ. Родӕй нырмӕ рынчын у, мӕ йӕ куыд уынут, афтӕ у. Уый гыццыл рӕстӕг нӕу, мӕ афтӕ. Хъӕууон хӕдзарадон институт, институт уыди, мӕ куы фӕци, уӕд райдыдта сӕйраг зоотехникӕй колхоз, Волгинскӕй коммунизмы фӕндаджы колхозы. Уырдыгӕй ацыди армийӕ, армимӕ дӕр ссыди, йӕ хорзӕх нодум Сыргъобау, зӕгъгӕ, ӕмӕ уырдыгӕй дзуар, Волгинскӕй дзуар Сыргъобау. Афтӕ Беслӕны куы фӕцӕйцуай, уӕд ӕмӕ уырдыгӕй йӕ рафӕндараст кодтой. Ну, бацӕрынмӕ уыди тынг хорз. Абон дӕр ӕй мысынц, Ёйнӕм куы куыста, уый уыди ӕвдайӕм азты. Уый фӕстӕ Еросы Ираны хъӕуы бакуыста председателӕй. Мӕ куыст та ахӕм куыст уыди, мӕ се хсыр постоянно дӕр ныллӕг уыди. Ӕхсыр уӕд алы газеты дӕр фыстой, къуыримӕ цас ӕрдыгътой, бонмӕ цас ӕрдыгътой. Мӕгай уӕлӕмӕ-уӕлӕмӕ цӕуын райдыдтой, та хъуыддаг уыди сӕ мидӕг. Иу ацыди райсомӕй хъомтӕ дуцын афон, стӕй нӕхимӕ та ӕрбацыд, хъомтӕ дыгъд куы фесты, уӕд. Представляты кӕнут, мӕ ӕвӕццӕгӕн, мӕгуыр адӕм уӕд ӕхца дӕр, мызд дӕр нӕ уыди, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕхсырӕй дӕр хъугдуцджытӕ пайда кодтой. Ӕмӕ ӕхсыр уӕлӕмӕ цӕуын райдыдтой, мӕ, мадам, ам ис подпольный фермӕ. Мадам, уырдыгӕй ӕхсыр дӕтты, мадам, показательтӕ, афтӕмӕй йӕ показательтӕ ӕвдисы. Уый садикы хабар та афтӕ уыди. Ер дӕ мадмӕ дӕ фыд цы кусынц? Мӕ мӕнӕ, мӕнӕ ай, мӕнӕ ацы чызг кӕстӕр афтӕ. Мӕ мад у дохтыр, мӕ фыд та у дӕйарты. Уымӕн ӕмӕ уый ӕрба изӕр дӕр мӕ райсомӕй дӕр кодта уый. Мӕ та ӕхсыр ӕрхаудта, мӕ та ӕхсыр ӕрхаудта, афтӕ Хёсыйӕд хъуыддагыл уыдон тынг уыди. Карла Маркса, колхоз Кавказ, ставддуртӕ, мӕ иннӕ рӕтты, ну, мӕнӕ кӕрдзыны дӕр хъомтӕ уыди, фӕлӕ уыдысты хӕсгӕ фос. Мӕ сыл ӕхсыры пъланы хъомтӕ сдусгӕ хъомтӕ уыд, фӕлӕ сыл ӕхсырӕй пъланы вӕрд нӕ уыди, иннӕтыл та пъланы вӕрд уыди. Уыди райком бюройы уӕнг цалдӕр азы, цалдӕр хатты уыди депутат, районы депутат дӕр, Ираны хъӕуы депутат дӕр, ӕз дӕр уыдтӕн дыууӕ хатты районы депутат дӕр, нӕхи хъӕуы дӕр уыдтӕн депутатӕй ӕвзӕрст, ме ннӕ куыстытӕй уӕлдай. Афтӕ ӕхсӕнадон куыст дӕр бирӕ фӕкодта. Цыппар первый секретарь раивтон районы. О, бирӕ фӕкуыста. Ӕрӕппӕт фӕстаг та куыста Федеральная служба по ветеринарному и этому надзору. Йӕ фӕстаг куысты бынат уыд, стӕй афтӕ куы фӕрынчын уыд, йӕ куыст ныууагъта. Мӕнӕ йӕ фыды фыд, йӕ фыд, ай та йӕ фыды фсымӕр. Дыууӕ дӕр хӕст уыдысты? Дыууӕ дӕр хӕст уыдысты. Ӕппындӕр тызмӕг нӕ уыдыстӕм, фӕлӕ уыдысты кусын ахуыр. Иуӕй фос дӕр дардтам, иннӕмӕй цӕхӕрадӕттӕ дӕр дардтам. Иннӕмӕй... Мӕнӕ афтӕ хъуыдыдыхта. Афтӕмӕй мӕ мамӕ мӕ куыст дӕр мӕ мӕнӕ ӕвзӕр лидзджытӕ куы рлыгъдысты, уӕд-иу кодтой, нӕ Еким, нӕ Еким, дам, цы хорз адӕймаг у, кусгӕ дӕр кӕны, фос дӕр дары, зӕгъгӕ, афтӕмӕй ам бирӕ цӕрӕг лидзджытӕ. Мӕ сӕм тынг бӕрзонд ӕвӕрд уыдтӕн, уымӕ гӕсгӕ, ома алцы куыстыл дӕр, алцы куыстмӕ дӕр мӕ сӕр хӕссын, зӕгъгӕ. Нӕ сывӕллӕттӕ иууылдӕр кусын, кусын ахуыр уыдысты. Ахӕм бынӕтты куыста ӕмӕ кӕцӕйфӕнды дӕр куы загътаид, уӕд ын алцыдӕр уыдаид. Фӕлӕ алцыдӕр сагътам, цӕхӕрадон ам нӕм нӕй, фӕлӕ хъӕды уӕд-иу бирӕтӕ сагътой. Мӕ уым картоф дӕр ныссагътам, халсартӕ дӕр ныссагътам, мӕ цыдыстӕм иууылдӕр иумӕ. Ӕртӕ соткӕй нӕм ис зӕхх. Мӕ дзы цыдӕриддӕр ис ныссадзӕн, уыдон нын дзы сӕрд вӕййынц алы аз дӕр. Иунӕгӕй нӕ кӕнын, ис мын, нӕ бинонтӕ куы рӕмбырд вӕййынц, уӕд мӕм фӕкӕсынц. Садзгӕ дӕр иумӕ кӕнӕм, рувгӕ дӕр иумӕ кӕнӕм. Уый мӕнӕ ӕртӕккӕ афтӕ гыццыл йед у, мӕнӕ ай та у зымӕгы сагъд, ай петрушкӕ, тынг пайда кӕрдӕг ай зымӕгы сагъд у. Мӕнӕ ам дарддӕр уалдзӕджы кӕй ныссагътон, уый. Уартӕ уый та фароны петрушкӕ, мӕнӕ адон та сты сельдерейтӕ. Ай та у мӕнӕ ахӕм ставд члайу чи кӕны, уый. Мӕ хӕргӕ хӕрыны фаг дӕр вӕййы, зымӕгмӕ дзы хус дӕр бакӕнын. Ӕмӕ у тынг касыл дӕр ӕй ныккӕн, цӕуылфӕнды дӕр ӕй ныккӕн, мӕ хӕрыс мӕ нал. Кусгӕ бон куы нӕ уыди, уӕд-иу бӕрӕгбонты дӕр, нӕуибонты дӕр ацыдыстӕм, цалыстӕм уалӕй. Мӕ чызджытӕ кӕугӕ кодтой, кӕсы рӕстӕг. Дыууӕ, айдам кӕдмӕ куыс. О, цас, мӕнӕ йе ртӕ иу афтӕ загъта, цас уӕ хъӕуы, цас. Дӕ зымӕды уисӕзгай голджытӕ картоф скъахтам. Сӕ скодтам, фылдӕр сӕ байуӕрстам. Стӕй уӕд мын афтӕ рӕстӕг куы раивта, уӕд нын хъӕдур ныссагътам ӕхсӕз, ӕхсӕз фондзыссӕдз хъилы. Ӕмӕ иу цыдӕр кодтам, мӕ афтӕ зӕгъы, нырма, дам, цъӕх уый нӕ хуыцаубон, дам, рацӕудзыстӕм. Ацыдыстӕм ӕмӕ мын Ермахмӕ куыд у ссӕуӕн, уым та афтӕ афтӕ бынмӕ, афтӕ уӕлӕмӕ ссу мӕ бынмӕ ныццӕуын хъуыд. Мӕ уӕлӕмӕ куы ссыдыстӕм, уӕд кӕсын мӕ дын афтӕ, йе нӕ хъӕдуры йӕ хъилтӕ дӕр уым куы нал сты. Нӕ хъӕдур дӕр нал и, ме хъилтӕ дӕр чидӕр саластат хъилтӕй. Йӕ хъил хъӕдур суйзон скӕцун зӕй сӕрсыд. Мӕ сӕ афтӕмӕй йой фӕстӕ нал ныссагътам. Ӕндӕр шахты, ну ӕрмӕст мах нӕ ӕнӕхъӕн хъӕу дӕр афтӕ быдыры картоф бынтон ӕндӕр ад кодта. Так что кусын ахуыр сты, се ппӕт дӕр куыд ахуыр куыд фесты, скъолайы фесты, мӕ чызджытӕ сты медалисттӕ, институтты дӕр фесты сырх дипломтимӕ, ӕртӕйӕ фесты, ӕртӕ хистӕры фесты, фесты экономический факультет, дыууӕйӕ управление, факультет управления и уыртӕ уый та финансы и кредит. Мӕ уӕдӕй куы фесты, уӕдӕй абонмӕ кусынц. Йер нын ис фараст внуктӕ. Сывӕллон рӕзы йӕ мадӕм йӕ фыдӕй цурнай уымӕй. Ахуыргӕнджытӕ дӕр хъӕуынц, алчи дӕр хъӕуы. Бинонты фарн цы амоны, уый куы нӕ кӕна сывӕллон, бинонтӕ фӕрнӕйдзаг куы нӕ уой, уӕд сӕ цот дӕр фӕрнӕйдзаг никуы уыдзысты. Нӕ къӕбӕр никуы бахордтам, мӕнӕ иунӕгӕй нӕ къӕбӕр никуы бахордтам. Мӕнӕ афтӕ цыдӕриддӕр цыппар, цыппар сты мӕ чындзы ӕгъдӕуттӕ дӕр, сиахсы ӕгъдӕуттӕ дӕр, цыдӕриддӕр ӕгъдӕуттӕ уыд, уыдон сын скодтам. Кӕрӕй-кӕронмӕ иу ирон ӕгъдау дӕр мах фӕсте нӕ ныууагътам. Се ппӕтӕн дӕр се гъдӕуттӕ. Мӕнӕ мӕ кӕстӕрӕн загътон афтӕ, адӕммӕ зӕгъын, ӕртыгай лӕппутӕ дӕр им, ӕртыгай чындзытӕ сӕ хӕдзӕртты ис, мӕ зӕгъын, мӕ зӕгъын, иу хатт афтӕ искӕй къухыл рахӕц мӕ махмӕ дӕр бинойнаг уыдзӕн. Мӕ загъта, ӕз кӕстӕр дӕн, уӕд хъуамӕ афтӕ нӕ, Мӕн ничи хъӕуы, кӕд ӕгъдауыл нӕ, уӕд мӕ ничи хъӕуы. Афтӕ. Мӕ уымӕн дӕр ӕгъдӕуттӕ кӕрӕй-кӕронмӕ фӕкодтам. Се ппӕт ӕгъдӕуттӕ дӕр бакодтам кӕрӕй-кӕронмӕ. Иу ӕгъдау дӕр мӕнӕ иу ирон ӕгъдауы, раджы ӕгъдау дӕр, йе ӕгъдау дӕр. Нӕ, Мӕ уой бакӕнын хъуыди, ме нӕ бакодтам, ахӕм мӕ зӕрдӕмӕ нӕ хӕссын. Ӕркӕсӕр ус. Рӕстӕг бон цӕуы ӕмӕ фарн хӕссы. Мӕнӕ афтӕ куы зӕгъӕм, тынг хорз цардыстӕм, ӕртӕ ӕвзӕр цӕрӕм, зӕгъгӕ, уый зӕгъӕн дӕр нӕй. Раздӕры цард, раздӕры цард дӕр уыди афтӕ, кус ӕмӕ дын уа. Ӕртӕккӕйы цард дӕр у, ныртӕккӕ гыццыл ӕндӕрхуызон у цард, фӕлӕ уӕддӕр уый афтӕ. Чи змӕлы, уымӕн алцыдӕр ис, чи нӕ змӕлы, уымӕн та ницы ис. Зындзинӕдтӕ уыдысты, ӕвадат цард уыди, дон нӕ уыди, газ нӕ уыди. Ӕз Олгинскӕйы ӕрцыдтӕн, Олгинскӕйы фӕндзӕм къласмӕ куы цыдтӕн, уӕдӕй нӕм газ уыдис. Ам та вообще дӕр. Ницы дзы уыди, дон дӕр нӕ уыди, дӕлӕ уым кӕм сзылдыстут, уым ӕртӕккӕ куы фӕцӕйцӕут, уӕд ӕй рахизырдыгӕй фендзыстут. Йӕ дзы ис, суадон дзы кӕлы, уым чи цӕры, йӕ дарддӕр рахаста. Мӕ ёрдыгӕй дон фӕхаста, мӕ мӕ хицау хӕсгӕ донӕй гӕрзтӕ хсгӕ дӕр, алцыдӕр. Мӕ мӕ хицаумӕ куы рухсаг уыд, мӕ хицаумӕ куы бамбӕрста гӕрзтӕ хсынӕн, зӕгъгӕ, уӕд-иу къустӕ дӕр ма донӕй байдзаг кодта, мӕн донмӕ цӕуын ма хъӕуа, зӕгъгӕ. Мӕнӕ ацы цъайтӕ скодтон, нӕ мадмӕ гӕсгӕ ӕмӕ уыдонӕй хаста донмӕ дыууӕ ведрайы бахауди. Уый дӕр уыди. Ӕмӕ йӕ мӕнӕ ам йӕ кӕм Ныртӕккӕ не къам дӕр рудзгуытӕй ом уыдысты. Ӕмӕ уым къахын райдыдтон. Мӕ сыхаг дӕр фӕкасти, семӕ иу лӕппу нӕ хъӕуы. Ӕмӕ ӕртыккаг бон скъахтон, мӕнӕ йӕ дон чи кӕны, уый. Мӕ куыстӕй куы бакодтон, та загътон, Аллах цыдӕр ма мӕ ферох и, зӕгъгӕ, арт скӕнын. Ма оказывается, арт хабар та афтӕ уыди. Иу ахӕм хабар дӕр уыди, мӕ мӕн ацыдысты нӕ сыхаг, мӕ йӕхӕдӕг, йе нӕ сыхӕгтӕн сӕ ус, мӕ лӕг, мӕ семӕ рцыдтӕн, куыстыл баиу стӕм, мӕ афтӕ рцыдыстӕм. Мӕ райсомӕй пьесы, пьесы-иу ссыгъдӕг кодтон, ӕвзалытӕ-иу ссыгъдӕг кодтон, лыстӕг сугтӕ-иу сывӕрдтон, йеддӕр мӕ афтӕ мӕ палто ласгӕ ӕрбацыдтӕн кӕртмӕ, мӕ мӕ дзаумӕттӕ мын нӕ раластон, афтӕ мӕ спичкӕ дардтон, мӕ цалынмӕ мӕ дзаумӕттӕ ластон, мӕ сугтӕ ссыгъдысты, мӕ ӕвзалы ныккалдтон. Мӕ уыцы лӕг мӕ фӕстӕ ӕрбацыди, Светӕ иумӕ не рцыдыстӕм, ӕрцыдыстӕм. Уыд, дам, дӕ тохнайы куыд кӕлы, фӕздӕг куыд кӕлы. Арт зӕгъын скодтон, ау, куыд ӕй скодтон? Куыд ӕй скодта, иумӕ никуы ӕрбацыдыстӕм. Мӕ чындзытӕ дӕр сты тынг дзӕбӕх чындзытӕ. Сты дзӕбӕх чындзытӕ. Бинонтӕ, нӕ бинонты мӕнӕ цымӕ нӕхи бинойнӕгтӕ уыдысты, нӕхи чызджытӕй афтӕ, афтӕ стӕм йер иумӕ. Мӕнӕ афтӕ иу, иу бинонтӕ тынг не сӕхсы дӕр афтӕ. Хуыцау сылгоймагӕн загъта барын. Бар, баргӕ куы нӕ кӕна сылгоймаг, мӕ, ӕз мӕ куысты хатдзӕгтӕ кӕн, просто афтӕ йедӕй сӕ нӕ исын. Ахӕм дзӕбӕх лӕппутӕ уыди, мӕ сӕ сылыстӕгтӕ нӕ фӕбӕззыдысты, мӕ мӕнӕ ницы сӕ рауади. Чи нозтыл фӕци, чи вообще дӕр йӕ цард фехӕлди, чи афтӕтӕ. Мӕ ахӕм Лӕппумӕ нӕ сӕ рӕстӕмбис лӕппутӕ даже йеддӕр, ну вӕййы нӕ сӕрӕнтӕ дӕр, иууыл сӕрӕнтӕй нӕ райгуырынц, мӕ сӕ лӕгтӕ рауади. Йол дзурӕг у мӕ сылгоймаг, дӕ сылгоймагӕй дӕ амонд куы фӕуа, лӕгӕн йӕ хорзгӕнӕг у йӕ, йӕ сылгоймаг. Чындзӕн та йӕ хорзгӕнӕг сты йӕ бинонтӕ. Бинонты, бинонты кардӕй, бинонтӕй йӕ амонд куы нӕ фӕуа, амонд ыс цы хонын, кӕрӕдзи куы нӕ йӕ бамбарой, алчидӕр цӕрынмӕ ӕрбацӕуы, ме куы нӕ бамбарой, уӕд уыцы мӕнӕ афтӕ ныхкъуырдӕй баззайдзӕн. Ног адӕймаг хӕдзармӕ куы ӕрбацӕуа, уӕд уый ӕндӕр цардмӕ бацыди, ӕндӕр хабӕрттӕм бацыди. Ме мгуыццыл афтӕ куы нӕ фӕкӕсай, ӕмӕ Амӕн йай кӕд зын у, йын афтӕ кӕд, кӕд ӕй йӕ хӕдзар афтӕ нӕ кодта, уӕд нӕ искуыд бакӕнын кӕнон. Ёз кӕмфӕнды дӕр фӕзӕгъын, стӕй мӕм мадӕлтӕ цыдысты сӕ ноггуырд сывӕллӕттимӕ дӕр, чындзытӕн дӕр, просто дохтыр нӕ уыдтӕн. Уыдтӕн ма сын ахӕм, ахӕм зондамонӕг дӕр. Хӕрзӕрӕджы дӕр ма мын кӕмӕдӕр дзырдтон, йемӕ йедтӕй мӕ гыццыл сывӕллӕттӕ зермӕ ацы амӕй къаддӕр, иннӕ та ноджы къаддӕр. Мӕ лӕг та ма куы хӕдзары дымы, дедушка уже хӕдзары тамако дымы, мӕ йын афтӕ зӕгъын, цы кусыс, цы? Ды тамако дымыс, ацы сывӕллӕттӕ та цы фӕуой? Ды уый зоныс мӕ дӕсмӕ-ссӕдз азы куы цуа, уӕддӕр ма уыцы тамакойы тӕф йӕ рӕуджыты баззайдзӕн, уый. Цытӕ кӕныс? Мӕ уый де ртӕ боны дӕр ыл нӕма цӕуы, уӕд мӕм йӕ ус дзуры. Цы диссаг у, Света, ды ой куы загътай, уӕд ӕй абонмӕ Герман хуыйны лӕппутӕ. Уый нӕхимӕ та мидӕгӕй тамако никуал бадымдта, ӕддӕмӕ рацӕуы уым бадымы. Дыууӕ уды кӕрӕдзи, кӕрӕдзи руаджы цӕрынц. Уыдон куы нал дӕ хъуа, о, сӕ цард дӕр фехалынц, мӕ уыдонмӕ мӕ кӕсынц. Дӕуӕн ис куы нӕ уыдаин, уӕд фесӕфтаис. Уӕдӕ ма искӕй бафӕрс. Нӕ, се ппӕтӕн та афтӕ дзуры, мӕнӕн Светӕ гас куы уа, уӕд мын тас нӕу. Сахуыр дӕр сахуыр вӕййынц, фӕлӕ дӕ де мбалӕн йӕ рыст куы зонай, йӕ цы йӕ хъӕуы, уый куы зонай, стӕй цӕуыл смӕсты уыдзӕн, уый куы зонай, ме куы нӕ мӕстджын кӕнай, уӕд цӕрдзысты. Фӕлӕ не сӕр йӕ зонд куы здухай, уӕд, конечно, нӕ цӕрдзысты. Ахӕм уавӕртӕ дӕр вӕййы, фӕлӕ лӕг сылгоймаг иу хатт ма зӕгъын барын хъуамӕ бара. Стӕй йӕ мӕнӕ афтӕ де мбал дӕм куы рбакӕса, дӕ цӕстӕнгасӕй дӕр ын барай. Исчи дӕ цыма здухгӕ скӕны, уыйау дӕ дзых фегом кӕн, мӕ хӕйттӕйт кӕн, уымӕн гӕнӕн нӕй. Мах хӕдзар абоны бон мӕнӕ айеддӕмӕ хъӕрӕй ничи дзуры. Ничи. Ну, хъӕрӕй ничи дзуры. Цыфӕнды куы зӕгъа, уӕддӕр ӕй хъусӕм, уӕддӕр ӕй ӕмбарӕм. Ничи. Мӕнӕ уже ӕртындӕсӕмӕ дыууиссӕдз азы цӕудзӕн, не фӕстӕмӕ дӕр никуы фӕкасти. Стӕй мӕ разы бадгӕ дӕр никуы ркӕны. Стӕй йе мӕнӕ кӕстӕр ба Мӕтӕгӕ базон бады кӕстӕр. Кӕстӕр ӕрбады, ай. Ай, ай, йе мфынг никуы рбадти. Йосы йӕ нӕу йӕ бон мӕнӕ афтӕ йӕ фыдимӕ иу фынгыл ӕрбадын. Кӕстӕр бады, ай нӕ бады. Кӕм и амондджын лӕг? Амондджын лӕг Путин, иды амондджын лӕг. Мӕ айда стӕм простые работники. Ӕз ууыл разы нӕ дӕн. Амонд бынатӕй нӕу. Амонд дӕхи куыд ӕнкъарай, уымӕй у. Уымӕ мӕнӕ йӕ дыууадӕс азы дӕн, куыд дӕн амондджын. Хорз ма им. Мӕ фарсмӕ. Ӕз амондыл нымайын, кӕстӕртӕ дын афоны куы рацӕуой. Уыдон, конечно, Дӕ кӕстӕртӕ рӕсугъдӕй куы схъомыл уой. Куыд фӕзӕгъынц ирон адӕмы, саг дӕр рынчын кӕны. Рынчын, рынчын у, фӕлӕ йӕ рынчын ын ӕмбарӕм, йӕ хабар ын ӕмбарӕм, уый уже амонд у. Кӕддӕр, кӕмдӕр искӕмӕй, искӕй, искӕй ӕххуысмӕ не нхъӕлмӕ кӕсы, йӕ хабӕрттӕ йын кӕнӕм. Нӕ бон цас нӕу, уыйас дӕр ын сӕ кӕнӕм, мацы хъуаг уа, мацӕмӕй стыхса. Амонд нӕ кӕстӕртӕй разы стӕм. Ӕз амондыл уыдон нымайын. Амонд мӕнӕ кӕмдӕр дынджыр бынаты кус, дынджыр бынӕтты чи кусы, уыдонӕй дӕр бирӕ ӕнамонд адӕмтӕй. Фӕлӕ ӕз уый нымайын амондыл. Мах стӕм амондджын бинонтӕ, ӕз афтӕ зӕгъын. Йе кӕй зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, йемӕ дзурӕд, фӕлӕ ӕз афтӕ зӕгъын. Мӕ зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы дӕ. Фӕлӕ дын цы гӕнӕн и?